adalata dagiti pasaway nga agpuor iti kataltalunan Tilawag City. Sorry kini pasayan At pasayan ti na ibagamit at nga nakadumog. Pasaway gayam nga agpuor iti Tilawag City di tangay kataltalunan. Detalye ka dito environmental news ni Idol Dennis. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, kami. Nagwak ya dumasenta iti barangay Suyo, gapu iti puor, magkita iti talunan, iti laing rati. Duwak takil iti puor, gapu iti pigsang angin, as gapu na nga din iti nagamak, kasi naman iti pasaway, na napanagpur iti talunan. Malagit nga bagay palagip iti Sanro, iti lawag iti amay pari tagpur gimadalatan iti pasaway karadi ipayen iti inda pa nagpur siguro at naawan iti makita ngem ko iti asok maamot met iti mas tiya pa nagturog na sa tapunang nabuking sinuman na pa nagpur grabe iti kataltalunan iti abdamag sa reporten iti barangay sa tamakol sa atensyon na sinuman na itagpupur grabe iti kataltalunan nga iti makadistor pa kang na makaperdi iti salunata. Iti ang dama Idol Bernal kaya tanigid iti kampanya iti lawag city government ababayan iti panang tagiben dagiti basura babayan iti waste segregation ano dagiti panagawat iti basura iti graded garbage compactor ahangkit di bastalatan puran iti arubayan at iti multa nga may pataw nga maduktalan nga kupor iti anyaman nga arubayan. Idol Dennis Salitio, Tatak, RMN.